U savremenom digitalnom dobu, upoznavanje starijih žena za prijateljstvo, druženje ili ozbiljnu vezu nikada nije bilo dostupnije. Mnoge zrele dame danas su prisutne na internetu i otvorene su za nova poznanstva, pogotovo kada se radi o iskrenim i kulturnim muškarcima koji traže dublju povezanost. Ako i ti želiš upoznati stariju ženu online, evo nekoliko proverenih načina kako da to uradiš uspešno. Prva, Facebook grupe i stranice za upoznavanje. Jedno od najjednostavnijih i najpristupačnijih mesta za početak su Facebook grupe i stranice koje okupljaju ljude sličnih interesovanja. Postoje brojne javne i privatne grupe posvećene upoznavanju, posebno one koje se bave temom "Ona traži njega" ili "Druženje za 40+". U tim grupama žene često same ostavljaju svoje oglase ili komentarišu objave koje ih zainteresuju. Prvi korak je da se učlaniš u te grupe, zatim aktivno učestvuješ u komentarima, ali s merom i poštovanjem. Važno je da tvoj profil izgleda uredno i pristojno, jer dame proveravaju s kim imaju posla pre nego što odgovore na poruku. Drugi specijalizovani sajtovi za upoznavanje sajtovi kao što su Badoo, Tvoo, Smokva, pa i međunarodni poput Tinder i OkCupid, često imaju filtere za pretragu koji ti omogućavaju da tražiš žene određenih godina, lokacije i interesovanja. Na ovim platformama često ima dosta starijih dama koje ne traže avanture, već iskrenu komunikaciju i druženje. Prilikom registracije obrati pažnju na svoj profil, napiši iskren opis, postavi pristojnu fotografiju i budi direktan u nameri. Na primjer, tražim zrelu, ozbiljnu ženu za razgovor, podršku i možda nešto više. Treći, oglasi i lokalne zajednice. Postoje i specijalizovani sajtovi sa ličnim oglasima gde žene ostavljaju svoje kontakte, često anonimno, ali s jasnim željama. Također, lokalni portali i forumi često imaju posebne rubrike ako "Ona traži njega". Tu možeš pronaći oglase žena iz svog regiona koje traže društvo, šetnju ili čak pomoć na selu ili imanju. Zaključak: upoznavanje starijih žena online nije nemoguće. Naprotiv, to je danas sasvim uobičajeno. Važno je da budeš kulturan, strpljiv i iskren. Pokaži poštovanje prema njihovim godinama i iskustvu i veća je šansa da ćeš ostvariti dublji kontakt koji može prerasti u lepo prijateljstvo ili čak ljubav.